די הדגשה פון תורת החסידות אפילו לגבי תורת המוסר, אז דער ענין אז מען דארף מדגיש זיין דעם ענין השמחה, און שמחה אמיתית, ניט חס ושלום א געמאכטע, נאר ווי אלע עניינים פון תורה וואס זי איז תורת אמת, און מצוותיה גייען זיך אויכעט, לימוד מביא לידי מעשה אויכעט מצוות אמת, איז אויכעט די שמחה וואס עבדת את ה' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב איז דאס אויכעט א שמחה אמיתית, און דער הויפט יסוד אויף דער שמחה אמיתית, א יעדער איד לכל אחד ואחד אין וואס פאר א מעמד ומצב ער זאל ניט זיין, איז האט ער א נפש השנית בישראל, היא חלק אלוקה ממעל ממש, און דאס געפינט זיך ביי יעדער אידן אין אן אופן פון שלימות און אן אופן פון נצחיות, וואס דאס איז די הדגשה מיוחדת וואס תורת החסידות במיוחד שטעלט אז כל חיי האדם זאל ער זיין אין טוב לב משתה תמיד, וואס דאס איז א פסק דין וואס ברענגט אראפ דער רמ"א אין דעם סיום וחותם פון גאנץ חלק אורח חיים, וואס די נעמען פון די חלקים פון שלחן ערוך איז דאך אויך געגעבן געווארן פון בעלי סמכא פון די וואס האבן געוואוסט ווי אזוי צו מכוון זיין דעם נאמען צו דעם חלק צו פון די מחברים, איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז אורח חיים פון א אידן איז ווי כלשון הידוע אז ס'דארף זיין שני תמידים, די התחלה דארף זיין דער תמיד פון שויתי הוויה לנגדי תמיד וואס שטייט אין דעם ערשטן סימן אין דעם ערשטן סעיף פון דעם ערשטן סימן פון ערשטן פון חלק אורח חיים, און דער סיום איז מיטן צווייטן תמיד פון טוב לב משתה תמיד. וואס לכאורה בשעת ער איז שויתי השם לנגדי תמיד, און דאך אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ווי אזוי מאנט מען פון אים אין דעם זעלבן אורח חיים זאל זיין דער נעוץ סופן בתחילתן ותחילתן בסופן, דער טוב לב משתה תמיד צוזאמען מיט שויתי הוויה לנגדי תמיד, איז דאס דערפאר וואס ער ווייס אויף וואס פאר א מעמד ומצב ער זאל זיך נישט געפינען, האט ער דעם חלק אלוקה ממעל ממש, וואס דאס איז ביי אים בפנימיות און דאס איז זיין עצמיות, און אט אט דעמאלט איז א זיכערע זאך אז סוף כל סוף איז בל ידח ממנו נידח, ס'קען נישט זיין אז עפעס א ענין זאל מנצח זיין א חלק אלוקה ממעל ממש, ס'קען נאר זיין לפי שעה אדער לפי המקום אין דער לפי שעה גופא, אבער סוף כל סוף איז בל ידח ממנו נידח אז א דבר בטוח אז יעשה תשובה וועט ווערן זדונות נעשה לו כזכיות, איז אדרבה דורך דערויף וועט ביי אים צוקומען משתה תמיד, און פארוואס האט ער דעם ביטחון און די זיכערקייט אין דעם, דערפאר וואס שויתי השם לנגדי תמיד, זאגט עס אים תורת אמת, דאס איז ניט א זאך וואס ער דארף זיך איינבילדן, מען זאגט אים ער זאל דערקענען דעם אמת אז הוויה לנגדי תמיד. און דאס זאל פועל זיין אויף אים אויף הנהגתו בפועל, ווי אראפגעבראכט אין רמ"א, אז אינו דומה ישיבת האדם ווי ער איז פאר זיך, ווי ווען ער געפינט זיך צוזאמען מיט מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וואס דאס איז כאמור די הדגשה בנוגע לענינינו, אז דער ענין השמחה גיט כח אויף איבערקומען דעם חשך כפול ומכופל פון גלות וואס ס'געפינט זיך מבחוץ, דעם חשך כפול ומכופל פון דעם גלות פנימי וואס מ'איז ביי זיך אראפגעפאלן אז היתכן אז נאך די אלע עניינים וואס מ'האט געזען אפילו בעיני בשר, פאלט אריין אמאל א סברה אז אפשר זאל מען ניט זיין כבשלימות אין עוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור מצד בלבולי העולם. מ'כאפט זיך ניט אז מנסה השם אלוקיכם אתכם. איז דאס כדי לדעתכם הישכם אוהבים את הוי', ס'מער ניט ווי א נסיון, אן דוכט, אן איינבילדעניש בעלמא. וועלט איז דא א וועלט און מיט דער וועלט דארף מען מקיים זיין לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, אבער אט דאס וואס מען רעכנט א וועלט איז א שטער און דערפאר דארף מען ממעט זיין און מען קען ניט זיין קיין עוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור בתכלית השלימות, דאס איז אן איינדוכטעניש, ווארום דער זעלבער וואס האט בורא געווען עולם ומנהיגו, איז דאס דער זעלבער וואס ער האט אנגעזאגט אז מען דארף זיין דער עוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור.